Kärt , palju õnne sulle . aitäh . sul on see võit juba nii tuttav , et ma ei tea , et rõõmustad ka ikka veel või ? Muidugi , ma olen alati rõõmus , kui meil läheb hästi . kuidas see tänane sõit oli , räägi . Tundsime ennast flamencoga väga hästi , et nagu kõik teavad , siis ta hüppab ja pöörab , et ma arvan , sealt see võit tuligi täna . kas oli üle tüki aja sees raske ka hüpata ? Kui rada vaatame , siis tundus küll , et oo, nii väiksed pöörded , aga tegelikult see maneeži pinnas oli väga hea ja ei olnud üldse nii hull midagi . ma olen täna küsinud sarjas osalejatelt muljeid üldse selle sarja kohta ja selle kohta ka , et kuidas sa ise oled rahule jäänud oma tulemustega , räägi sina ka . No see sari lihtsalt nagu pöidlad püsti , et harrastajatel on nagu viimase peal sponsor , selline auhinnafond ja nagu millised emotsioonid , ükskõik kuidas sul läheb , et harrastajad on , et läheb hästi , siis on kõik on joovastavad ja läheb nagu halvasti , siis on kõik nii kurvad , et aga noh , ma tänan tõesti Autosada , et see on lihtsalt võrratu . aga enda tulemusega , kuidas sa see aasta rahul oled ? mina olen väga rahul , et alustasime võiduga ja lõpetame ka siin viimase selle enne finaali võiduga , et kuidas ma ei saaks rahul olla . räägi , mitmendat aastat sa selles sarjas juba osaled ? Mina olen siin kolmandat aastat . Kuidas sinu arvates see sari arenenud on või mida sina kõrvalt oled nagu tähele pannud selle sarja arengus ? No aina paremaks läheb , et auhinnafondid lähevad suuremaks , korraldus , takistust , kõik need numbrimärgid , et see on lihtsalt , milline reklaam ja kõik see pildid ja meediakajastused , see on uskumatu . ma ei tea , võib-olla ma olen sinu käest seda juba küsinud ka , aga ma küsin uuesti , et kuidas sa üldse hobuste juurde jõudsid ? Minu vanemate koju , siis üle tee ehitati hobusetall ja sinna see läks , et ma ei ole nagu sünnist saati hobusehaige , vaid see on seoses sellega , et nad lihtsalt tulid mu kõrvale . et ma olen küsinud ka seda ja olen nagu leidnud põnevaid leide , et mida sa igapäevaelus teed , et kes sa ametilt oled ? mina olen ametilt siis väikest viisi nagu raamatupidaja . ainult väikest viisi ? nagu väikest viisi , mitte selline jah , et ma ei oskagi oma ametinimetust nagu öelda . ja ma küsin ka sinu käest seda , et kuidas ratsutamine on aidanud sind tööalaselt ? ratsutamine tööalaselt , see on väga huvitav küsimus . Kannatlikkust , kuna ma töötan numbritega , siis see aitab keskenduda väga hästi , ma arvan . ja trennides unustad kõik päevamured ? jaa , see on puhas lihtsalt nauding , see ratsutamine . ma arvan , et meil ei ole küll punktitabelit ees , aga sul on vist pääs Saku Suurhalli tagatud . tundub nii . et kohtume seal . kohtume seal . mis sa soovid oma konkurentidele , kes Suurhalli samamoodi võistlema tulevad ? ma soovin neile , et kõik naudiksid lihtsalt seda , et juba see ainuüksi , et sa saad Saku Suurhallis võistelda , see on nii ülivõimas tunne , muidugi veel parem on võita . aga soovime sulle võite . aitäh .